Күн сиригэр баар саамай күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр эдьиийдэрин, ийэлэрин, эбэлэрин Дьокуускай куорат олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Мария Николаевна Давыдованы 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны. Икки оҕону атахтарыгар туруоран, үөрэхтээх, үлэһит дьон оҥорбуккар, бары кыһамньыҥ иһин сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, бары үтүөҕэр махтанабыт. Уһун дьоллоох олоҕу, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун диэн алгыстарын тиэрдэллэр оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ, аймахтара Дьокуускайтан, Ньурбаттан, Уус Алдантан, Намтан. Күндү бырааттарын, убайдарын Федор Николаевич Устиновы сэттуон сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ эйиэхэ күн сиригэр баар бары үтүөнү, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Хомойор диэни билимэ, өрүү бу курдук үөрэ-көтө, этэҥҥэ сырыт. Оҕолоргор, сиэннэргэр өйөбүл, күүс-көмө буолан, кырдьары билбэккэ, ыарыыга ылларбакка, өссө да уһуннук, чэгиэн-чэбдик сырыт дииллэр эдьиийэ, убайа, балта, Дьокуускайтан чугас аймахтара. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күндү ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Орто Халыма улууһун Байдын нэһилиэгин олохтооҕо Мария Степановна Еремееваны 60 сааһын туолар үтүө-мааны бүлүүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Тапталлаах ийэбит, биһиэхэ оҕолоргор дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбиккэр, талбыт идэбитигэр үөрэттэрэн, олох суолугар кынаттаабыккар куруук махтана саныыбыт. Тапталлаах ийэбит, эн биһиэхэ сылаас сыһыаныҥ, биһиги туспутугар кыһамньыҥ, ханнык да кэмнэргэ өйдүүрүҥ, өйүүрүҥ иһин махталбыт муҥура суох. Күндү киһибит, чугас дьонуҥ үтүө баҕа санааларын ылынан, уһун уруйдаах олохтонон, чэгиэн-чэбдик сырыт диэн алҕыыбыт. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт диэн дууһаны долгутар, сып-сылаас иэйиинэн куоһар иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ, кыргыттара, сиэннэрэ. Тэйиэн тыылдьаммын, тэйбэтэ күннэрбэр, Дойдум дьонун буламмын, Дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көртөр, иняталгын тиккиэрэ. Хойуоттоох өҥ хочом, наҕылхатын тиккиэрэ. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эрэдэлии сыдьаайар истиҥ чугас мичээрдэрэ Илгэ алаас таптырдатын илдьэ кэлбит курдуктар Кэрдээх лобуой тыстарын ыга тутан турдахпына Төрүт борум угутан ити хамар кутуллар Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Аахтан-туохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Аахтан-туохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. дьонун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көрдөр, ийэ салгын тиккиэрэ. Хойуоттоох өҥ хочом, нағыл хатыҥ тиккиэрэ. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Аактан туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Аактан туохтан көртөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Тэлэһийэн сылдьаммын, тэйбэтэх күннэрбэр, дойдум дьонун буламмын, дьоллономмун үөрэбин. Кинилэрдиин миигин көрсөр, ийэ салгын тиккиэрэ, ойуоттаах өҥ хочо, наҕыл хатыҥ тиккиэрэ. Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтин олохтооҕо амарах аҕаларын, элэккэй эһэлэрин, бырааттарын, убайдарын Иван Иванович Федоровы күн сирин көрбүт үтүө күнүнэн биэһэн биэс сааһын томточчу туолбутунан истиҥник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын аныыллар. Эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эстибэт эрчими, сылайбат сындааһыны, куруук үөрэ-көтө сылдьаргар, чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан уһун үйэлэнэргэр баҕарабыт. Инникитин даҕаны дууһаҥ сылааһа намыраабатын, үтүө санааҥ уҕараабатын диэн бары үчүгэйи баҕараллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ Маартан, Өҥөлдьөттөн, Бүлүүттэн, Тааттаттан, Дьокуускайтан бары чугас аймахтара. Дьокуускай куорат олохтооҕо Ньурба улууһун Дьаархан нэһилиэгиттэн төрүттээх Алексей Семенович Семеновка өрөгөйдөөх биэһин сааһын томточчу туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьылҕаҥ уһун суолланан, тупсан, үтүө дьыалаларынан киэркэйдин. Тулалыыр эйгэҥ оһуорданан, күннээҕи кэрдииһиҥ симэннин. Дууһаҥ туоххаһыйбатын, сүрэҕиҥ хомойботуҥ, санааҥ сарыаллыы сырдаатын. Ыра санааҥ ыксалаһан туоллун, барыта табыллан баар буоллун. Чэгиэн, чэбдик буол. Бары эйигин таптыыбыт, сып-сылаастык сырылаччы сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта ийэтэ, быраата, кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ, кэрэ аҥара, чугас бар дьоно. Дьокуускайдааҕы үп техникумугар бииргэ үөрэммит күндү киһилэрин, ойор-тэбэр умнуллубат эдэр саастарын дьүөгэтин Сунтаар олохтооҕо Яна Степановна Акимованы, Яковлеваны үбүлүөйдээх биэһэн сааһын туолбутунан үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Күн кэриэтэ сылаас мичээрдээх, кэрэ куоластаах, чаҕылыйбыт харахтаах эдэр сааспыт доҕоро, устудьуон олохпут аргыһа, куруук үөрэ-көтө сырыт, баҕарбыт баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар, 30 сылтан тахса олоҕуҥ аргыһынаан Гавриллыын Сунтаар биир сис ыала буолаҕыт, сирдээҕи сырдыгы, ырааһы билэн, ийэ, аҕа, эбэ, эһэ дэттэрэн, кэнчээри сиэн ыччаккыт ааккытын ааттата, утумҥутун уһата эрэ турдуннар, кинилэр үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн кынаттанан, дьоллоох, нус-хас олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр, 1992 сыллаахха Дьокуускайдааҕы үп техникумун бииргэ бүтэрбит доҕотторо Вера Иванова, Андрей Тихоновтар, Лия Васильева, Никулина, Наталья Попова, Анна Егорова, Неустроева. Устугас тыал чуумпу киэһэ Миигин күөлгэ ситэн Саҥатыҥ миигин уоскута, Лабааларын түөспэр уурбута. Ийэлии эйэҕэс тыллары, Кулгаахпар сипсийэ турбута. Көрдөһөбүн өссө биирдэ, Сипсии дуу мин дууһабар. Ол тыллартан санаа биирдэ Туман көттө мин тулабар.